Sung KCK kiphudoh a kona iga pui uva tunia hiche nikho loupi tah Changpijang khosunga iga man thei hi. Chan geiya eipui uva le phat pha eipe uva chu Pathen ahin, Pathen chu loupin chang hen lang. Tunin ga ngaito ahile khangthah chachan ima, bul lam helou ho chun ihet lou diu ahin. 1980 kum a Phaipijang a KCK kiphudoh a hung a chu i um le lungset tah in kiphalam len ga ding le pa min te. Ahung a i um lou ham. Nei bonchauva thalheng chu jeng katin. 1980 kum chun, KCC hi, Manipur Synod le Assam Synod chu KCC akihi tan. Nagaland Synod chu KBA hi jing ahi. KBA ahi vang a chun, hiche KCC chu deilou thu neilou pom dinga thu um ahi. Ahinla kihei lut hih lai. Hin, hiche KCK hi ana um hih lai. Khangthah te chu gam thum a chu iti kiloikhom diu ham ti chu, lamkai hon, ahin kou un. Hichea chun, chulai Assam a kon jong chun, akiche in, adeh in Songpijang chu service khu ahi jeh in, kiloikhomna chu la um hih lai in jeh chun, Labung jong kichu ten kual chi le vel aphai ti chu kasei un. Songpijang a tun alim sao nam tan, ajeh a sei chapan, Limsa, Upa Henkholam, Haolai hin, ting le, kei kahin. Chule Milun Lutkholal Chongloi, chule Limsa Dungminthang, Tangsan Vasanga Chopiu chu hin, ting le, tuhin Dampu, Srikhodam, tua DAO, ahitan district a. Chuteng numei lah a chun Evangelist Nengtinkim ahin, chule, nunga Kimnei, tua Doctor VP Singson loinu, teng le, nunga Nenglechin, chule nunga Nengvei. Mi cheng chu, Songpijang a kon chun kache. Adang chu, khodang a kon a chun ahung chitchet in kisei le, seikhel lou um inte. Ipi tile cheng chu kache uvin. Labung, ho, Synod thalheng a chu. Synod chu um hih lai in Assam gam. Ma thalheng a chu. La kasah jiu ahi. Ahile, eihon ipohdoh u thil ho tunia iga het lou diu chu. Ho in kagel in, KCK um masanga chu. Assam a Ngalsong Presbytery chun YCO kivaihomna lhingset inei u, Chairman, Secretary, Advisor inei u, jouse inei u. Manipur Synod in ti chu anei pon. Houbung a kiloikhomna min khat chu anei u. Nagaland in jong anei pon. Anei chu eiho Assam ma ho, Ngalsong Presbytery ho chun inei u ahi. Ahile, kiloikhomna ding min chu ahin hol un ahile. Ipi a iti kiloikhom diu ham, kiloikhomna min chu iti sah diu ham ti chu kahin sei tauvin ahi. Tun athi tan, upa ipi tam Phaipijang a, Hopam a Kaplih pau chu. Vumpau. Upa Vumpau. Ama chun, tot le tah toh kop chun, KKKK tiu hite. Kuki Christian Kiloikhom tin ati. Hitabanga chu, chom chom chu kisei ahi. Ahile Assam Synod chun, Synod iti le ti ding in aum tan. Assam a ho chun, kihon kiloikhomna lhimsa kanei u ahin, YCO ahin, ti le doh tin, chuin kiloikhom diu, ti tia chu. Young Christian Organization. Ti YCO kiti u te tia, KCK kiti u te tia chu. Ti chu kipa sina ahi. Ahile KCK jong ahe pha pon, assembly kikhop khomna chun, assembly lang ho chun vaikhonung in, khangthah Christian kiloikhom kiti chu, Kuki Christian khangthah in ana khel u. A committee in jong agel ding pon, tia chu order eipeh uva, tia chu tuni geiya, tia chu ana kiche. Iti dol chu. Chuti le Phaipi jang a thil kibol doh khat chu ahile. Phaipi jang a chu khopi um le, pol apha um te hi. Pol chunga numei pasal achom nop um ding lou, kitou hal jeng jong a ta chu um ji ahi. Hichu eiho gam chun kipodoh a. Tuteng le kikhopina, kiloikhomna ho a, eiho Assam gam a banga, numei ho langa tou ding, pasal ho langa tou ding, ta chu touna ima semkhen ding ti chu, committee in eiho gam chun akipoi. Ahile, Tengnoupal khopi Manipur a hung hi phat chun, hiti chun numei pasal toh kitou khen pan in. Hiti ho jong chu eiho gam in chonna khat ipo lut u. Min kisah jong chu eiho min kisah chu kile a. Hitia chu tun achom chom kosah jong leu ipo lut na hin. Umdan, lhatkhom dan a tou dan ho chu eiho gam in ipo lut uva, hitia chu iche u ahi ti chu. Tuni phat na iga het diu khangthah ho. Ti chu iga seidoh nom u hen lang. 1980 chun hiche min bei a kikhom ahin, hiche khopi chun kiloikhomna chu KCK ahin sah. Ahile, a next a kum ki, 81 kum chun, Songpi jang a, khopi hing, khopi masapen chu um ta. Assembly, KCK. Ahile, chua chun, Phaipi jang a che ho jouse chu, akipatna pang ho chu certificate khat eipe uvin. Hiti chu hin, kiloikhomna, Secretary Youth in charge chu Reverend T Hangsing ahin, President, tun Pastor retire jong hi kit tan. Pastor Hemkhothang Singson ahi. Recording Secretary chu eiho lam, Evangelist Ningtinkim ama chun apang in. Hitia chu na kiche a, adang chu executive member tia chu ilah uva. Tia chu kivaihomna ho chu ana che ahi. Ti khopi kikhen chun keiho chun, Assam gam a ho chun, Molvom area ka chun. Ahile, Molvom, Mongsang, Maova ka chun. Silima le Khaibung chu ka chun man tapoi. I pastor pu, Reverend M Dongel, tuna Lamhao ahung a, ama pa chu ahi. Ama chu sap gam a ache chu ahung lhung ding ahi jeh chun, hiche chu kahin del un. Khoni chu chon louvin, tichun kahung un. Hiti dol a chu, bul ho chu na kipan a, na kiche e. Kabol doh e, katong doh e vang kati poi. Hiche la chu kaga lhat ahin. Hijeh chun tunia amu khalou, nangho kum 40 sunga khangthah ho chun iga het diuva, avel a iga seidoh kit hen lang. Chu, kei jong, KCK kouna lekha eipeh a kon chun, kadam ngei ngei le, Synod ho jong che tei in tin, Pastor Avom jui ding ahi tia chu, ka kholai le na, tuna kihambol tah a kahung in kei jong dammo chung chunga hung kihin. Chun, kipa nikho ahi jeh chun sei ding atam in. Ipi le souvenir a thu ni ka correction nom chu ahile. Hiche YCO kiphudoh thusim iga seinau chun page number 15 a chun, min khat chu Nguljapao Lenthang kitin. Hiche Nguljapao ahipon, Nungjapao. Pamola Hupthang pa chu ahi. Ama hi, lekha kisut teng le aum den ji tan. Hijeh a chu iga seidoh hen lang, Nungjapao ahin. Chuteng le abana, KCC Ngalsong a kona KCC kahi nau kiheidoh ding hi. Chonjang chu hi jeng in. Chonjang a tukum a kihou a, akum kit na Songpi a kiphongdoh ahipoi. Chonjang session a chu kisei a, chulai mun a chu, office pum, ahi pum a chu, KCC a kiheilut na hi ti chu. Ti jong chu, sun dih leu hen apha e. Hichu record na um teng le, khat jong ven tin hiti jo ham ti ho chu, aga nei ding ahi. Ti chu hen teng le, souvenir bol ho jong pachat um in, souvenir kiti hi mi bolsa i vet le complain ding, complain na ding akihou in, akihen ti hi le. Eima chu i kipatna bol a chu pan a, thil nom ahipon. Hapta ni sunga souvenir hoitah naga so uva tunia naga hopdoh thei ho hi alungpi in souvenir bol ho chunga jong kipa um chu kasei ahi. Chun thil khat, KCK jong hilouva, KCC mong mong hung hi pa min thil le kikhel in, masangin eihon deacon jong inei poi. KCC hung hi phat uva chu Manipur gam chun deacon anei. Hichun eihon jong chu deacon chu, in pass in uva tua hi eihon jong houbung a deacon ti chu in nei uva hi. Tia amaho lam in houbung upa nei poi. Baptist lang ho chun houbung upa anei lou. Ahivangin KCC hung kiphudoh jou a chu amahon jong, eihon houbung upa inei ho chu amahon jong ahin nei uva. Eihon inei lou deacon jong chu, amaho lama anei chu eihon jong inei uva. Hitia ikipe tuson le le hi. Hitin umdan khandan ho jong hitia chu, pha ihei ho kipoh lulu uva. Hitia chu tua ikikhop khom jong le, numei pasal phatecha kitoukhen a, hitia chonna ho chu ana kijui ahi. Vetdoh ding tampi um in, kipa um in, khangtou mong mong in, chuti hi chun tuni, kisei them hi jong le kum 40 damna aga kinei a, kum 50 chu la kimu phat tapon tin, cheng khat cheng ni beh, ipa thu sei ding tia chu kahung ding ahi. Phat sot tah jeh in, tampi kisei pon tin, chu kaseidoh hen lang, iseidoh nauva kona, isei khel um le, ti ho chu, kihilto tin, ikingaithem diu kadei in chan chu, dan ti kakipah e.